mu gihe bizwi neza yuko ntafise naho mpemera jewe ubwanje nduzuye amazi ntazi niyo yaje azanana kandi ndavye inyuma ubona mengo ndumye ndinde je ndiko dakoraba mbona ufise aho uhemera ndazumva abona atamazi ufise urumva nyibutsa akazi nakanda je ni Jackson aka Marcel Jaja Free Spirit uri Jackson muri aka kanya Ladies and gentlemen, bakunzi ba Era247 TV murakomeye bivanye mu saherereye kuri micro ni Jackson aka Marcel Jaja Free Spirit, behind camera n'umusaza musanzwe muzinga Muyinga cyane bikora neza cyane bana with the promoter Bejedora Capital canke Secret Defi guma bahereza sana no musiri mu ntara ya Muyinga. Sasa kiganiro ni twungurane ubumenyi nk'ibisanzwe ni kuri Era247 TV. Like, share na comment tubandanye tubahereza ibintu bitagase guys. Bana, let's go. Vipi sasa mtu? Shwari mtamu. Rameznet. Alhamdulillah rabbil alamin. Wagwan. Jenny Jackson aka Marcel Jaja Free Spirit, when good. Je irakoze Salim cyangwa ukamamaga sampa ndi sabu ibyo byose nditaba Samilanes byose nditaba. Muvugana na Gikael, muvugana na Vanek Reynolds. Anje ni Gabiro, easy. It's for Emery Nice Boy King is abona bumra rubo yuwata gwa to garden. Karibu cyane. Sawa murakoze namwe. Bana, dusanzwe dukora ikiganiro twungurana ubumenyi. Mfise tubazo tubiri gusa nshaka kubaza. Sinzi kuri tayari ni mu buzima busanzwe tu. Okay ntangora nshaka kumbaza. Akabazo ka mbere kanje kavuga nkuko. Okay. Mu gihe bizwi neza yuko ntafise naho mpemera. Jewe ubwanje nduzuye amazi kandi ntazi niyo yaje azanana. Kandi ndavye inyuma ubona mengo ndumye ndinde. Wewe? Subiramo ikibazo kandi. Mu gihe bizwi neza yuko ntafise naho mpemera jewe ubwanje nduzuye amazi ntazi niyo yaje azanana kandi ndavye inyuma ubona mengo ndumye ndinde je ndiko dakoraba mbona ufise aho uhemera ndazumva abona atamazi urumva nyibutsa akazi nakanda je ni Jackson aka Marcel Jaja Free Spirit uri Jackson Subiramo sindacyumvise neza. Mu gihe bizwi neza yuko ntafise naho mpemera udafise naho uhemera jewe ubwanje nduzuye amazi ntazi niyo yaje azanana kandi ndavye inyuma ubona mengo ndumye ndinde uri ngona ndingona ngona munsi abataye hani hemera ifise ariko hejuru uri kurareba hejuru nta kintu cerekeye kuja kwa amazi ifise ari usanga hanumye mbere yego navuga ko ari ico gikoko citwa ingona nyine Ikintu ce amazi vuga icyo cyose witushaka umpinyishu wewe umpizina kubera jewe ubwanje birazwi neza ko ntafise aho mpemera kandi nduzuye amazi na jewe ubwanje nyene ntazi iyo yaje azanana kandi undevye inyuma ubona mengo ndumye ndinde indobo We realize this. Every one of you realize it. Plastic. We realize this. Every one of you realize it. Mengoro isiha Ikibazo kigira kabiri kivuga nkuko mu gihe bizwi neza ko atamaguru mfise atana amafire mfise jewe ubwanje birashika nkihagarika kandi atana umuntu yamfashe birashika nkihagarika ndinde je nkanje ndiko ndabibona nta fire mfise muri imodoka kigira kabiri ikindi waruvuze ko ari iki ukihagarika kwihagarika rumva ni nko gusoba munari ivyo nyene atamaguru ufise atana amafiri ufise bigashika ukihagarika ico gikoko cyo wari gifyera kweri
urihagarika ata muntu agufashe yego ntashobora gerageza Earlier we realize this, Oh, the earlier every one of you realizes, the better kwenda kibazo kwe nacyo that ntashobora Nigeria is. ikidirigi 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 kirashobora kwihagarika ata muntu yagifashe ikidirigi nyine bashobora gitereka ngaho ikaguma gihagaze ata n'umwe agifashe ariko kirafise amapine niyo twakwita amaguru wavuze nawe amapine wavuze amapine wavuze amaguru ntiwavuze amapine nicyo kintu nzawe ata n'umwe yagufashe we numva ko kuri imodoka yavudutse It's your boy Jackson aka Message of Free Spirit behind the camera nkuko nababwiye n'umusaza wida promoter Bejedura Capital canke Secret Fee bana twe twiberenga ha mu ntara ya Muyinga aho twakoresheje ikiganiro twunguranye ubumenyi nk'ibisanzwe ubumenyi twabwunguranye guys nivyo muhejeje kwibonera twabwunguranye nanabajije utubazo tubiri rero sasa ari two ngomanda bahere inyisho akabazo ka mbere kavuga nkuko mu gihe bizwi neza yuko afise naho mpemera jewe ubwanje nduzuye amazi ntazi niyo yaje azanana kandi ndavye nyibona mengo ndumye nirige akabazo ka kabiri kavuga nkuko mu gihe jewe ubwanje atamaguru mfise eka atana amafire mfise jewe ubwanje ndashobora kwihagarika kandi atana umuntu amfashe n'umutima guys yo guys turabakunda cyane like share na comment haba Instagram Facebook YouTube ni Era 257 TV hama mubandaye mudukurikirana tunawapenda sana guys.